tó bá ti jẹ sàárì tán tó ti kásùbà tán jókòó sáàyè tó ti ń bẹ Ọlọ́run, àyè tó ti máa ń kírun àbí nínú mọ́sálásí nínú àwẹ̀ tá a wà yìí, tọrọ nǹkan tó bá wù ẹ́ lọ́dọ̀ Ọlọ́run, ṣe àwọn mùkọ́dímọ̀ síwájú, alhamdulilayi lẹ́lẹ́lẹ́lọ́ astaghfirullah asalatu ala nabi, wà wá ka súratul Fatiha ẹyọ kan. tó bá ti ka súratul Fatiha ẹyọ kan, wà wá ṣe la ilaha illallah muhammadu rasulullah, la ilaha illallah muhammadu rasulullah, la ilaha illallah muhammadu rasulullah, wà á ṣe 1111. wà á tún wá tún àníyàn dà nǹkan tó bá ń fẹ́, wà wá tún ka súratul Fatiha ẹyọ kan. bí wàá ṣe máa ṣe nínú àwẹ̀ yìí nìyẹn. tó bá ti jẹ sàárì tán tó ti kásùbà tán, òun owó ni òun wọ́mọ ni, gbogbo nǹkan tó bá wù tó fẹ́ fi yanjú, gbogbo nǹkan ló lè fi yanjú nínú àwẹ̀ yìí. bẹ̀rẹ̀ kò lọ́jọ́ tó bá ti bẹ̀rẹ̀ báyìí, tó bá ti rí fídíò yìí bẹ̀rẹ̀ títí táwẹ̀ á fi parí, kó dẹ̀ máa ṣètọrẹ àánú, kó máa ṣe sàárà, kó dẹ̀ fi fídíò yìí ránṣẹ́ sáwọn tó nídìí ẹ̀. la ilaha illallah muhammadu rasulullah 1111. tó bá ti jẹ sàárì tán tó kásùbà tán, kó dẹ̀ máa ṣe sàárà ẹ̀. gbogbo nǹkan ló lè fi dojúkọ ẹni tó ń wọ́ ọmọ, ẹni tó ń wápò, ẹni tó fẹ́ dolówó, ẹni tó fẹ́ dọlọ́lá, ẹni tó fẹ́ dọlárísìkì, ẹni tó ń wá físà, ẹni tó ń wá pàmìtì, gbogbo nǹkan ni Ọlọ́run á gbà. so síwájú kó tó ṣiṣẹ́ àbí tó bá ṣiṣẹ́ yìí tán, ẹ fi nǹkan tẹ́ bá lágbára sákàǹtì àwọn ọmọ aláìní. àpáàtì kó fẹ́ fi nǹkan sáwọn ọmọ aláìní, tún máa ṣe sàárà tó bá ń bẹ ètò àdúrà yìí lọ. àkáǹtì nọ́mbà ní fáwọn ọmọ aláìní 0123214254. àkáǹtì nọ́mbà fáwọn aláìní 0123214254. Global Dahiratu Dhikrlahi Islamic Organization, Wema Bank of Nigeria. gbogbo ẹ̀yin tẹ́ ń fi ájì àti umura tẹ́ fi ń ṣe ìtọrẹ àánú fáwọn èèyàn, ẹgbẹgbẹ Global Dahiratu Dhikrlahi, small but mighty. àti gbogbo ẹ̀yin tẹ́ bá ní ìpèníjà lórí èké nínú àìsàn ọlọ́jọ́ pípẹ́ ni, ó lọ́wọ́ ayénu ni, ó lẹ́sẹ̀ ayénu ni, àlùjọ̀nnú ń dàyàn láàmú, àwọn ẹ̀mí òkùnkùn ń dàyàn láàmú. ẹ̀kọ́ tà ti Global Dahiratu Dhikrlahi spiritual health and spiritual department lórí nọ́mbà yìí +276129563889. àdúrà ló ń gba agbára kọ́, lọ gbìyànjú àdúrà yìí wò, wàá dúpẹ́ fún Ọlọ́run. má sálàmù wáyé lálẹ́ kọ́ yìí.